Namaste. Voy a dejar una guía con 5 ejercicios para que puedas practicar. Vas a colocar un poquito de aceite o crema sobre el rostro. Lo vas a distribuir por el mentón, la nariz, los labios, la frente. Y una vez que distribuiste todo el aceite, vamos a comenzar cerrando los puños y dejándolos debajo del mentón. Y vamos a abrir y cerrar la boca. Lo vas a repetir 3 veces más, generando presión. Muy bien. Y suelto. Aflojo los brazos, los hombros. Vamos a inflar la boca. Tomamos aire. Inhalamos. Cuento 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 y exhalo. Vamos una vez más. Inhalo. Inflo. Retengo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 y exhalo suave, lento por boca. Bien. Vamos a llevar los dedos índice y medio a los pómulos y estiramos hacia las orejas. Inhalamos y al exhalar recorremos hacia las orejas. 2 veces más. Ahí va. Excelente. Y ahora vamos a hacer círculos alrededor de los ojos con los dedos anulares. Haciendo un drenaje. Inhalo y exhalo por nariz, cierro los ojos. Una vueltita más. Y luego vamos a hacer circulitos con una leve presión alrededor de los ojos y por arriba de las cejas. Una vuelta más. Y aflojo las manos, sacudo. Y por último, vamos a llevar ambas manos a la frente. Inhalamos y al exhalar abrimos hacia el cuero cabelludo. Exhalando, abro. Último. Bien, eso ha sido todo por hoy. Te agradezco que estés aquí, que hagas los ejercicios y te dejo una guía práctica para que continúes en casa más ejercicios de yoga facial. Namaste.